ʻoku ou ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata heʻetau channel, pea ke subscribe mai muʻa ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u kamata atu heni ngaahi polokalama ko e fakamatala ki he anga ʻetau ʻilo ʻa e ʻOtua ʻi he Kilisimasi. ʻIa, ʻoku ou tui ʻe tokoni pē ʻa e ngaahi polokalama ko eni kiate kitautolu hono kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu ke kamata atu e polokalama ko eni he pō ni ko e talanoa eni ia ʻa Sione vahe 1, pea ko e veesi 1 ki he 14. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakakaveinga ʻo pehē, ko e Kilisimasi, ko e hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻo kumi kitautolu. Ko e hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻo kumi kitautolu. Lahi pē ʻoku fafanongo au ke pehē ko e Kilisimasi ko ʻetau tali ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai foki moʻoni ia ʻetau moʻui. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu ko e Kilisimasi, ko e hāʻele mai ʻa e ʻOtua ke kumi kitautolu. ʻA ia, ʻoku kamata pē ʻa Sione ʻi he vahe 1, veesi 1, ʻo ne pehē naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito ko e ʻOtua Folofola. Pea talamai leva he veesi 14, pea naʻe hoko ʻa e Folofola ko e kakano, pea nofo ia ʻiate kitautolu. Sai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻoku tau ʻilo mei ai. ʻUluaki, ko e huafa eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ʻitāniti ko Folofola. Ko e ʻOtua ia. Toko tolu ko e taha pē, naʻe ʻi ai e ʻOtua, naʻe ʻi ai mo Folofola, naʻe ʻi ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu ena naʻa nau ʻi ʻitāniti, pea ko e toluʻi ʻOtua, toko tolu, tahaʻi ʻOtua. Ka ko Folofola ia, ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Kāinga, ko e fakakaukau ko ē ʻo e Kilisimasi, ko e hāʻele mai ʻa Folofola ke kumi kitautolu. Pea naʻe hoko ia ʻo kakano. Ko e ʻuhinga ke hā ʻene hoko ʻo kakano? Ko ʻene hoko ʻo kakano, koeʻuhi ke ne maʻu ʻa e tatau ʻoʻou mo au. Koeʻuhi ke pekia ai ʻi he kolosi. Mou fanongo ha ʻOtua kuo pekia, ko e ʻOtua tatau ia ki he taʻefaʻamate. Ngata he ʻOtua ʻa e Kalisitiane, naʻa ne ʻai kakano ia, koeʻuhi ke ne tatau ai mo kitautolu, tuku kehe pē ʻa e angahala, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Pea ʻi heʻene ʻai kakano, naʻe lave kiate ia ʻetau ngaahi angahala, ne ʻave ki he kolosi. ʻA ia ko e Kilisimasi, ko e vīsone ia. Ko e vīsone ia ʻo e kolosi. Ko e Kilisimasi, ko e vīsone ia ʻo e kolosi. Koeʻuhi, he ko ʻene hoko ʻo kakano, koeʻuhi ke ne maʻu ha taʻanga pekia maʻatautolu. Ko hono ua, mahuʻinga ke ke ʻilo, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo, ko e makatuʻunga ʻoku tau ʻilo pau ai Kalisitiane kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Koeʻuhi, naʻe hoko ʻa e ʻOtua ʻo tangata. ʻI ai e lau e himi ʻa Molitoni ʻo pehē, toki ʻi ai e meʻa mamafa ko hotau faʻahinga, kuo hoko e ʻOtua moʻui ko e meʻa ke mate pē. Tau lave pē ki ai ʻanenai, hoko e ʻOtua moʻui ko e meʻa ke mate pē. Taimi lahi faingataʻa ʻaupito ki he kau faifekau ke nau tali, ʻio naʻe pekia e ʻOtua ʻi he pekia ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi. Ko hono ʻuhinga ē, he kapau naʻe pekia pē hono tangata, ko e tangata pē taha ʻe lava fakamolemoleʻi ʻi heʻene pekia. Ko Palāpasa pē naʻe ʻuhinga ʻene pekia ko e fetongi ʻo Palāpasa. Ka koeʻuhi ko e pekia ia hotau ʻOtua, ko hotau ʻOtua naʻa tau angahala ki ai, pea ko e tuha ʻetau angahala ko e mate. ʻE hāʻele mai hotau ʻOtua ʻi he Kilisimasi, ne hoko ʻo kakano, koeʻuhi ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, pea tau ʻiloʻi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ne toʻo mamafa ʻaupito ʻeta ngaahi angahala. ʻOku mamafa ki ai ʻeta ngaahi angahala. Ko e mamafa ʻeta ngaahi angahala naʻe pau ai ke hifo mai ʻo pekia, koeʻuhi ko kitaua. Ko e fakaʻosi leva, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻilo ko e Kilisimasi, ko e hoko ia ʻa e ʻOtua ʻa Folofola ʻo kakano. Koeʻuhi kapau ke tali ʻa e ʻOtua, ko hoʻo tali e ʻOtua ʻoku ke tali ʻene folofola. Ko hoʻo tali ʻene folofola, ko e tali ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ko ʻene folofola he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau ʻilo ai ki he Folofola ʻo kakano. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ai ko Sīsū e Folofola ʻo kakano. Koeʻuhi, ko hono fakahā kiate kitautolu e meʻa ko ia ʻe he Tohi Tapu. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e meʻa ko eni kiate au. Koeʻuhi, ʻoku ou sio maʻu pē ki he anga ʻetau moʻui ʻa kitautolu kau Tonga. ʻOku tau manako kitautolu ke tau haʻu ki he ʻOtua Ke maʻu e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, tau fakaʻamu tautolu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi tautolu. Tau fakaʻamu tautolu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻetau ngaahi mahaki. Tau fakaʻamu tautolu ke tau lotu mo ʻaukai ke ne fakamoʻui ʻetau tamai, pe ko ʻetau faʻē ʻoku puke, pe ko ʻetau ʻofefine ʻoku puke. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻene folofola. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ke liukava ʻetau moʻui heʻene folofola. Mou sio ki he anga fai ʻetau meʻa. Pea ʻoku moʻoni hono fakatātā pē eni, ko e taimi kotoa pē ʻoku ou lea ai ki he ngaahi meʻa ʻa e folofola, hangē ko e taʻofi e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke tali ʻe he tokolahi. Hangē ko ʻetau lea ko ē ke pehē ʻoku ʻikai malanga pe faifekau e kau fefine, ʻoku ʻikai ke tali ʻe he tokolahi. Hangē ko ʻetau lea ko ē ke pehē ko e kau tangata tuku ke nau tuʻu pē ʻo taki e ngaahi fāmili ʻi he lotu hūfia, pea taki e siasi ʻi he malanga ʻaki e folofola, ʻoku ʻikai ke tali ʻe he tokolahi, tala ʻoku ʻikai meʻa foʻou. Tau lea ko ē pehē ko e fakaʻilonga ia ʻo e kakai fefine ʻoku nau ʻapasia, tukulolo ki he ʻOtua, ʻoku nau ʻai ʻa e ʻufiʻufi honau ʻulu, nau ʻai e veili honau ʻulu. Talanoa ʻa Paula ki ai 1 Kolinitō vahe 11, ʻa e veesi 1 ki he 16, ko e fakaʻilonga ia ʻa e fefine ʻoku fakaʻapaʻapa kia Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e siasi, ko e ʻulu ia, ko Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻo e mātuʻa tangata. Pea ko e fefine ʻoku ʻulu ki he mātuʻa tangata, ʻulu kia Kalaisi, ʻulu ki he ʻOtua, ʻaki ʻene ʻai e fakaʻilonga pule ia ʻi hono ʻulu. So ʻoku ʻikai ke tau tali ʻe tautolu e meʻa. Tau fakaʻamu tautolu ke tau omi ki he ʻOtua ke maʻu ʻene ngaahi tāpuaki. Ke puke haʻatau ʻofefine, pe ko ʻetau tamai, pe ko ʻetau faʻē, hangē ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Tau omi tautolu, lotu mo ʻaukai. Ko ʻene ʻosi pē meʻa ko ia, tau ʻalu tautolu. Sio, ʻoku mahino leva ʻoku teʻeki ke tau tali ʻe tautolu e ʻOtua. Tau fakaʻamu, tau kei tauhi tautolu e ʻOtua hangē ha ʻotua mate. Ko e uki ʻo e Kilisimasi, ke ke ʻiloʻi ko e ʻOtua ko folofola ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu kāinga, ke meʻa ʻoku ou hanga ʻo uki moutolu ke mou pau mou Uēsiliana. ʻOua te mou kei lau pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻomai he tohi fakafeangai mo e meʻa, mo ʻetau tohi māhina fakasāpate. Ko e ʻuhinga ko e lēsoni ko ia, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻoatu kiate koe ke ke ʻilo kakato e Tohi Tapu. Ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. Ne ʻoatu pē kiʻi konga, ko e meʻa ʻoku ui ia ko e Tohi Tapu he loto Tohi Tapu. ʻOsi hanga pē he kiʻi lau folofola ko ē ʻatautolu ko eni faka-Uēsiliana mo e meʻa, ʻo toʻo mai ʻete kiʻi Tohi Tapu pē kita ia mei he loto Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke te hanga kita ʻo ʻilo e toenga e Tohi Tapu. Ke nonofo pē kita ʻete kiʻi Tohi Tapu ko ē, ko e kiʻi vahe pē ko ē, vahe mai ko ē he uike ko ia mo e Sāpate ko ia. ʻOku ʻikai ke te ʻilo ʻe kita 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻa e taʻofi ʻa e malanga mo e faifekau ʻa e kau fefine. ʻOku ʻikai ke kau ai 1 Kolinitō vahe 11 ia veesi 2 ki he 16, ʻo taʻofi ʻo tuʻutuʻuni ai ke ʻai e fakaʻilonga pule ia he ʻulu ʻo e kau fefine ko e tatā pe ko e, sio, tau nofo pē tautolu heʻetau kiʻi Tohi Tapu ko eni ʻomai ʻe he siasi heʻenau kiʻi lēsoni fakasāpate mo e fakafeangai mo e tohi naʻa mo e hā e fanga kiʻi meʻa ko ē. ʻOku ou fokotuʻu atu kia koe, lau ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kahaʻu. Lau mei hono kamataʻanga ki hono ngataʻanga, koeʻuhi ke ke ʻilo ʻa e ʻOtua ko folofola ia.